Gerlando. Regento Cecilo. Che io mo pito zenifer. A metti da nao comune pudei padrubito zipeto? Non pas, chabefa. Te cheien che rotrompado de clash mo pito zenifer. Occhi, che tu non sciano clash. Usom, sei come resento claro di l'altro clash. All'altro ribo do corredor. Jouchabe Regento Cecil, sei grande auro, sei plus chalumuia. Endum, to resento to invuiado che recaucorre? Non grege pas, Ma che io dumo pito zenifer? Che fa occhi? Regento Cecil, la guirlande. De che lo gerlando? Covai ei trenodau. Buten de la guirlanda di la clascia che è normale. Remembro te, zanfantan. L'avia pas inchero vudo? Sei, ma la guirlande est tombado. Coriebo, che è pas bien greu, che è pas lourd. Corrige che pas de fa gran mau. Anon lo macha e lo tourna in graniglia. D'accord, ma la guirlande est tombado. Ai comprei. Torno prenei ton lem, covai namo pito zenifer. Covai bien, Regento Cecila, ma co è la guirlande? Covai choduba, ma d'abord, perché sei tu pas dinto clash? Che resento claro che t'ho mandato? O meiti de caucorre? Non, Regento Cecilo. Me va pas dire che te manche tolo men che pudei pas tempeissa de me veni veire quand i sciaio de fa lo clash. Chabe pas, Regento Cecila, ma co è la guirlande est tombado. D'accord, zenifer, ma te fo tourna dinto clash. Resento claro te vai ser ça. Ma la guirlande est tombado. Hai comprei, zenifer, vai dinto clash oro. Me fo trobolia come mo piti. Ma Regento Cecil, la guirlande. Ei tumbado, giù sciabe, hai comprei. Vesei lo porto ruscio, lo ribe do corredor. Va prenei lo corredor, ten qu'il y a lo porto ruscio, lo borra dorietu e nemperla come o resento claro, comprenei? Ma la guirlande est tombado. Te su fou dire o resento claro. Ma Regento Claire joue ça. Explico me. Quand la guirlande est tombado, Regento Claire erro sur l'échelle par l'encranilla. Sei entraupado, sei trappado a la guirlande et la guirlande est tombado. Regento Claire rien des joues, faudrait leida. Zoia pugu dire mai do burro.